komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magazine. Við erum í Hljómahöll sem fagnar 10 ára afmæli þessar mundir og við ætlum aðeins að fara yfir söguna og heyra í fólki líka. Afmæli í dag. Afmæli í dag. Og því ætlum við að segja til hamingjuna dag. Og til hamingju með afmæli. Tómas, til hamingju með 10 ára afmæli Hljómahallarinnar. Já, takk fyrir það. Hver er munurinn í dag 10 árum síðar nú þótt í Hljómahöll? Mjög tæknileg hvað sé ég? Tæknilegur staður að byrja með eða sést á sínum tíma með mikla tækni. Já. Er þetta búið að tækni varðast ennþá meira? Já, já, og húsið MS ennþá mjög tæknilegt, þannig að sýni kannski bara hvað var tæknilegt á sínum tíma, sko. En jú, við erum búin að bæta við alls konar munum á safni, svo hérna gagnvirku plötuspilarum og svona. Það svona tækni sem að hefur ekki verið að gera þarna í upphafi, sko. Og svo náttúrulega bara er allt orðið betra, hljóð og myndvarp bara annars líkt, sko. Þannig að... Hvernig finnst þér svona hafa tekist út búin að vera frá upphafi? Já. Og hvernig finnst þér hafa tekist til þessi tíu ár? Ég er bara mjög sáttur, sko. Það eru hérna... 20.000 manna búið að koma á rocksafnið og ennþá fleiri búin að koma hérna á tónleika og ástatíður og ráðstefnur og ég held að húsi sé löngu búið að sanna gildi sitt. Það gerði það eiginlega bara mjög hratt að hér væri komin aðstað sem væri bara hvergi annars stað til á Reykjanesi, sko. Þannig að búin að halda risastóra ráðstefnur og kaupstefnur eins og Vest-Norden og annars líkt, þannig að... Það sem reyndi náttúrulega á tæknina, helling? Það reyndi mjög mikið á tæknina og náttúrulega bara þá með þess að var búið að standa til mjög lengi að fá þá kauptöfni og það voru svona hótelrýmin á svæðinu sem að loksins svona gerðu okkur kleift að taka mótinni, sko. Þannig að já, það margt búið að breytast en hérna, ég bara mjög ánægð með hvernig búið að ganga og margir frábæri tónleikar og event þar að baki, bæði með íslenskum og erlendum hljómsveitum. Nú var lagt upp með svona, við getum sagt svona bland í poka, staf. Stapinn hélt sér áfram sem stór tónleikastaður og minnisalir og hérna hinni með við þýlið tónlistaskóli og svona. Finnst þér þessi hugmynd sem að þróaðist vissulega í byggingu safnsins eða undirbúningi að safninu, finnst þér hún hafa gengið upp og þróast vel, getum við sagt það? Já, ég hefndi sem hún hafi bara gengið fullkomlega upp. Það var hugmyndin að setja alla tónlistana í bæjarfélaginu undir eitt þak. Og tónlistaskólinni fekk auðvitað bara, það var bara bylting í aðstöðunni á þeim, sko. En já, ég myndi segja þetta sé bara búið að heppnast mjög vel og þetta samstarf okkar, já, samstilir. Já, eru þið góðir nágrannar? Já, gríðarlega góðir. Við, hérna, Haraldur Árni erum mjög góðir vinir og samstarfsfélagar og þetta er búið að ganga mjög vel. Og nemendur finnst alveg ótrúlega gaman að nota rocksafnið fyrir tónleika aðstöðu og við notum tónlistaskólan líka, eins og talandi Vest-Norden, að þá þurftum við að teygja okkur langt yfir í tónlistaskólan með fundarrými og sýningarrými, þannig að þetta samstarf og þessi hugmynd hérna, ráðstefnu og fundarmiðstöð og tónlistarhús í Reykjavíkurbæ, ég held að hún hafi heppnast bara mjög vel, sko. Nú eru smá væringar í kringum rocksafnið, viltu eitthvað segja það? Ég veit ekki alveg hverju að svara, sko. Það er bara mjög, þetta er svona bara byrjunarstigum ennþá, þó að það sé komnir einhverju 18 mánuði frá því að hugmyndin kom fyrst upp að þá er bara einn fundur búinn hjá þessum verkefnahópi sem var skipaður og verkefni framundan er bara að hérna, fara í þetta mál. Sérðu það fyrir þér að hér kæmi bókasafnið inn og þetta yrði í raun enn, myndi sérst að, hvað getur sagt, nokkunagildi myndi þanniglega stækka þó að einhver hafa ágjör á því að rocksafnið minnki eða eitthvað því líkt? Já, ég skil hugmyndina og ég fagna því að Hljómahöll eigi að verða bara menningarmiðstöð sveitarfélagsins og að við eða húsið eigi að verða sem sagt miðjan og vissulega myndi færast aukið líf með tónlistarskólanum. Nei, með hérna bókasafnið fyrirgjöfum. En það er auðvitað kannski miður ef að það þýði að tónlistarskólinn þurfi að minnka sína starfsemi eða rocksafnið eða stapi eða eitthvað slíkt þurfi að minnka. Að þetta sé á kostnað annarra, það er kannski svona í á þessum tímapunkt sem við erum í núna, það er máli statt. En hvort þetta getur unnið allt saman inn í þessu rými núna án stækkunar, við erum eftir að finna út hvernig við gerum það. Allá, það er gleði hérna í dag, til að mikið með daginn að þurft. Takk fyrir það. Yeah.
Kjartan Már, 10 ára afmæli hljómahallarinnar. Hvernig svona upplifinu? Þú varst stjórnarformaður hljómahallar þegar þetta opnaði 2014. Og hvernig finnst þér hafa tekist til? Bara ofboðslega vel. Mjög flott. Ég ánægður náttúrulega með þennan dag, en þessi 10 ár líka búin að vera frábær. Tónlistarskólinn í einhverju albesta húsnæði sem að nokkur tónlistarskóli getur hugsað sér að vera í. Og stapinn, við þekkjum hann öll. Svo náttúrulega rocksafnið. Þetta bara frábær samsetning. Þótti húsið svona nútímalegt þegar þessi þegar hljómahöllin opnar með tækni og rocksafn og fullt af nýjungum. Finnst þetta hafa tekist vel svona þegar þú horfir tilbaka 10 ári? Já, mér finnst það sko. Það voru sjálfdækningin öðruvísi að nú var ýmsar hugmyndir Já, í gangi. Já, það var náttúrulega og til meiri tækni og það væri hægt að gera þetta tækni væntara. En hann, Jónatan Garðarsson fer nú ágætlega yfir það í svona afmælisriti einmitt í vikufréttum núna í vikunni að það voru stærri hugmyndir á sínum tíma rétt fyrir bankahrun og svo kom bankahrun og þá þurftu menn að draga saman seglin og við höfum svona verið að ná vopnum okkur á ný núna í 10 ár þannig að það ennþá tækifæri til þess að bæta í safnið og gera það svona marganhátt kannski flottara og nútímalegra og svona þannig að já, það hægt að gera meira Jú, en maður ræði við Tómas framkvæmdastjóra og hann rifjar það upp að það sé búið að vera náttúrulega gríða mikið af allskyns ráðstefnum og tónleikum já. Og skemmtanahaldi hérna í húsinu og á öllum stærðum í gerðum. Já, já. Og stapi náttúrulega svona stærsti hlutin að þessu, má segja, í hvað þetta var það. Frábært félagsheimili, það var tekið allt í gegn og mjög flott og nútímalegt og ég vil nú gera það í ávarpi mínu hér í dag að þakka frumkvöðlunum sem að hér í Njarvík voru byrjaðar að hugsa fyrir félagsheimili sko fyrir 1960. Stapinn opnað 1965 en það sko á seinni hluta sjötta áratugar síðustu aldar sem að þessi forkólvar ákveða í raun að byrja að safna og fá heimildir til þess að byggja. Og það voru mjög framsýnir menn og félagsheimili Stapi búið að gegna stór og miklu hlutverki í Njarvík og náttúrulega fyrir Keflvíkinga líka og bara öll Suðurnesin. Og ég hef nú tekið á móti nokkrum hópum hérna, sérstaklega á svona fyrstu árum rocksafnsins. Og þá fannst mér nú gaman að fara hérna með allskyns hópa og klúbba, kvennaklúb, mann ég eftir einum. Sóroptimistar og Reykjavík voru hér í ferð og þegar ég labbaði með þar inn í Stapa þá fór svona fiðringur salið, þá rifjuðust upp alls konar minningar og höfðu verið hér á dansleikjum og slíku og bara mjög gaman, þannig að ég held að þetta hús hegi margir landsmenn mjög góðar og miklar minningar úr þessu hús. Nú einhver smá umræða um rocksafnið, það eitthvað sem að þú vilt tjáðu? Ég vona bara að þó að bókasafnið hluti hingað þá verður þau fundna leiðir til þess að ekki bara halda rocksafninu eins og það heldur efla enn frekar. Já, þetta einstakt safn á íslenska mælikvarða þó að, og ég fór líki við það í ávarpið mínu áðan, það fleiri söfn, kannski aðalega safn Jóns K.R. Ólafssonar á Bíldudal, sem heitir Melodíu minningana, það svona svolítið á svipuðu nótum. En Jón K.R. er orðið fullari maður og allar að ljúka eftir núna komandi sumar, þá allar hann að loka safninu sínu fyrir vestan. Og búinn að tilkynna okkur að við munum fá alla muni úr því, við erum með hlut af hans munum hér núna. Og þannig að ég held að það sé alveg tækifæri til þess að efla safnið og vonandi finnum við leiðir til þess að halda því. Að minnstakosti þeirri mynd sem það og helst aðeins meira. Haraldur, skólastjóri tónlistarskólans. Þið eru búin að vera hérna í 10 ár og hérna, hvernig hefur gengið? Gengið alveg rosalega vel. Þetta hús náttúrulega, við komum náttúrulega úr algjörlega ófullnægjandi aðstæðum sko, sem svona höfuð stöðvar skólans á Austurgötunni í Keflavík og Þórustíginn í Njarvík. Og auðvitað vel á okkur búið í grunnskólanum þar sem vorum við þar, en allt hitt var í þessum gömlu húsum sem hvorki héldu orðið vatni inn í vindi
náttúrulega aldrei haldið hljóði. En þetta hús náttúrulega sér hannað fyrir tónlist, tónlistaflutning og hérna kennslu og hljóðvist í kennslustofum með þeim hætti að fólk getur kennt hérna langa daga og ásamt eftir orku þegar kemur heim. Þannig hér búið að ganga rosalega vel. Þetta, myndirðu segja, bara það gengi út frá einhverju plani í byrjun og þegar þið eruð að teikna þetta á svona nýjasta tónlistaskólan á Íslandi á þeim tíma allavega og svona hægt að horfa til framtíðar. Hefur þetta allt svona gengið upp? Hefurðu viljað sjá þetta einhvern veginn aðeins öðruvísi eða? Já, þegar við byrjuðum á þessu, ég þetta hófst nú í raun og veru með því að ég gerði þetta bara í bæjarstjóratíð Ellerts Eiríkssonar. Þá var tónlistaskólinn í Reykjanesbær bara svona 2 ára, hann settur á lakirnar 99, september. Tveimur ára síðar þá gerði ég svona þarfagreiningu. Hún var ekkert mjög vísindaleg, en ég kynnti mér svona framtíðarspár bæjarfélagsins í íbúafjölda. Og svo náttúrulega horfði ég til biðlistans og svo höfðum við, ég og Aðstoð skólastjóri minn og Karen, við höfðum okkar væntingar til starfsins sem við gátum ekki framkvæmt á hinu stöðunum, bara vegna plássleysis og annars slíks. Þetta setti ég niður svona frekar óvísindalega en samt þannig að þetta skildist alveg. Það féll í ágætan jarfi hjá bæjari völdum þáverandi, en þá var enn verið að vinna svolítið í sameiningamálum, stórum pökkum sem að sveitarfélagið stóð frammi fyrir eftir sameiningu Keflavík Njarðvíkur og Hafna. Því var ekki lokið þarna. Þannig að þetta fór bara í bið, svo var skipt um bæjar yfirvöld og hérna, ekki bæjar hafa reyndar sjálfstæðisflokkur reyndar þarna áfram í hérna, meiri hluta, en kom nýr bæjarstjóri og einhver leiti nýr aðilar og það var farið að skoða á þeim tíma, það var 2004 frekar en 2005 sennilega. Þá kom þetta upp úr dúrnum, þessi skýrsla mín, og það var svona farið að skoða hana í samhengi við aðra þætti áhugaverða í bæjarfélaginu sem þyrfti að koma einhvern veginn fram í dagsljósið. Stapinn var að niðurlotum kominn og það var annaðhvort að rífa húsið eða gera það upp. Það hafði verið svona vísir að rokksafni eða sýningu á glóðinni til dæmis hérna áður fyrr, svo þegar sú starfsemi hætti þá fór það bara í kassa eða eitthvað og það var vitað fleira slíkt hér og þar og jafnvel á byggðasafninu og víða sögu popsins og rocksins í þessu sveitarfélagi. Og svo var tónlistaskólinn í húsnæðis Hrakólum, þannig að þegar þessi þrjú atriði voru svo lögð saman, þá kviknaði raun og verið þessi hugmynd þetta konsept, að leiða bara saman þessa hesta, stapa sem viðburða á tónleikastað og hús, setja á alveg rocksafn sýningu og koma skólanum undir varanlegt þak. Og þetta hefur virkilega heppnast vel. En fyrir svo spurði hvernig við vilja hafa þetta öðruvísi. Í undirbúningnum þá kynntum við okkur náttúrulega mjög vel þau tónlistaskóla hús sem höfðu verið byggð. Og hérna, maður svona fókuseraði á það sem hafði vel heppnast þar og líka það sem hafði ekki heppnast eins vel. Og við reyndum að forðast það. Og það hefur tekist svona mestu leiti. Ef eitthvað er þá hefði ég kannski gjarna kosið 1-2 stærri rými sem að við getum verið með kannski stærri samspil. Það er þröng á þingi hérna þegar að það þarf að vera æfingi byggbandi og þremur lúrusetum og það eru rock samspil og allt þetta. Það hefði verið gott að hafa 1-2 rými til viðbótar til að geta sinnt í eina öðru leiti, þá erum við mjög hamingjusöm í þessu húsi. Hefur eitthvað gerst á þessum tíma í þróun í músíkinni hjá okkur, finnst þér eitthvað hafa gengi betur eftir að þið fengu þetta flotta húsnæði heldur en þið gátu kannski ekki sinnt eins vel áður? Það var eiginlega bara allt gengi betur. Við hérna til dæmis tónfræðagreinarnar. Stofurnar bera til dæmis örlítið stærri hópa. Það er meiri rými, það er svona þótt að sé hóptími, þá er það svolítið einstaklingsþjálfun. Þannig að við getum leyft okkur og það er samt pláss fyrir kennara að fara á milli borða og leiðbeina. Það af því að rýmin eru fín. Rytmíska deildin hefur blómstrað og við erum búin að vera að heyra í henni hérna fram í rokksafni bara frá til klukkan korti fyrir 2 í dag. Það var búin að staðslaust fyrir utan ræðu bæjarstjóra. Verið velkominn í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum.
Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Tónlistarskóli var stofnaður hér 1957 í okkar sveitarfélagi fyrir tæpu 60 árum og má segja að skólarnir bæði Keflavík og Njarðvík hafi frá þeim tíma og frá upphafi verið í bráðabirgðahúsnæði. Menn eru búin að vera að bíða eftir þessu í tæp 60 ár og nú er dagurinn. Nú erum við að fá loksins endalegt fallegt sérbyggt hús fyrir tónlistarkennslu og náttúrulega popsýningu, rocksýninguna og rocksafnið og alla þessa yfirbyggingu yfir tónlist á Suðurnesjum. Og þrátt fyrir að aðstæðan hafi ekki verið kannski svo besta í einhverju bæjarfélagi þá höfum við verið að búa til mikið af frábæru tónlistarfólki. Já, það náttúrulega orðið löng saga og klisjukennd í raunin að tala það hvað margir tónlistarmenn hafa komið hérðan en það er rétt. Afrakstur tónlistarkennslu og tónlistarlífs hérðan er alveg ótrúlegur og við bindum mikla vonu við framtíðina. Og hér erum komin með glæðislega rocksýningu. Já, getum við sett að það hafi orðið til vísir af henni fyrir allmörgum ára síðan? Já, við settum upp sýningu á veitingastanum Glóðinni hérna 1997, opnum hana 10. oktober 1997 og hún stóð þar í nokkur ár. Við mikla vinsöldi, hétt Poppinasaf Íslands þá og það má segja að það hafi verið svona góð æfing fyrir þetta og það hafi verið æfingin, nú eru tónleikarnir í formi Rocksafs Íslands. Hvernig finnst þér að hafa tekið til? Ég náttúrulega í skíunum. Þetta stórkostlegt. Fá að upplifa þetta, fá að taka þátt í þessu og þessar uppbyggingu og þetta bara æðislega gaman. Heldur að þetta eftir að draga að marga? Ég efast ekki það. Við erum með náttúrulega tónlist og hljóðfæraleikar á heimsvísu í dag. Björk og Monsters og Men og alla þessi áskipt traust og allt þetta góða fólk. Ég efast ekki að ferðamenn til dæmis vilji vita meira og kynna sér söguna úr hvaða jarðvegi eru þessir okkar færustu og frægustu nútíma tónlistamenn sprottnir og hér geta við fengið svör við öllum þeim spurningum vonandi. En maður sér strax að þetta er verulega góð viðbót við allt það góða sem við höfum hérna upp á að bjóða og nú setjum við ferðamálahattinn að sem ráðherra ferðamála þá er þetta nýr viðkomustaður. Við erum alltaf að reyna að finna meira fyrir ferðamennin okkar að gera. Hér finnum við alveg örugglega fullt af tækifærum, saman tónlistina og menninguna og ferðamennskuna, þannig þetta er góður dagur. Mér finnst það var tekist alveg gríðarlega vel til allt þetta konsept okkar, tónlistarskólin náttúrulega alveg að blómstra, stapi komin í fallegan búning með allt sitt og svo þessi sýning hér og salinni nýju berg, þetta er alveg frábær samsetning. Þetta er einhver áratugur síðan þið fóruð að hugsa þetta. Heldur þú hafi séð þetta svona fyrir þér, fyrir 10 ára síðan? Vistu, það er svo merkilegt, við erum að skoða 10 ára sín. Þá dreymdi mennum að byggja í kringum stapan, tölum mætti byggja auka tónlistarsal og það er Berg, Popminjasafn Íslands, sem nú heitir Rocksafn Íslands, það er nú eini munurinn, og svo tónlistaskólinn sem reyndar stækkaði svona í meðförum þegar við fórum að undirbúa hann. Þannig að það er ánægilegt að finna á 10 árum, höfum við náð að byggja upp þessa hugmynd. Hvaðan kom þessi hugmynd að blanda tónlistarskólanum inn í þetta? Manni finnst hún mjög eðlileg í dag, en hvernig kemur það? Það var náttúrulega bara svo eðlilegt, við vorum að horfa til þess að við eigum stapan, þetta merka hús okkar, og hvernig við getum byggt við hann, bæði til þess að skapa þá sterkt tónlistarhús, en ekkit síður ráðstefnuhús. Og þá fórum menn að horfa í tónlistarskólan, ef við tengdum nú tónlistarskólan við popsýninguna, fleiri sali og stapan, þá getum við búið úr þessu mikið meiri fjölnýtingu og það er það sem við erum að sjá í dag. Ég er alveg sannfærður að hér eftir að vera margar ráðstefnur og þá eru þetta hægt að nýta hluta tónlistarskólanum undir slíkt. Þannig að þessi hugmynd kom nú reyndar mjög fljótt upp og auðvitað höfðu við strax á stefnu að það ætti að byggja vel utan tónlistarskólan, lengi búið að bíða eftir þessari byggingu og við höfum alltaf sagt að okkur finnst að þetta eigi að vera bara álíka á einn grunnskóli, tónlistarskóli í þessum bæ á að vera á við einn grunnskóla og þá verið jafn sjálfsagt að byggja hann eins og grunnskóla. Það er algjör bónus að bæta svo rocksafninu við og tengið allt hérna saman í, eins og þú segir, í gamla stapanum, það sem að hlutinir byrjuðu. Já, tvímælust og það er svo gaman að sjá hvernig stapin er að spila með þessu öllu saman og með því að opna meira inn, við erum að opna alltaf milli stapans og hérna beint yfir í bergið og þetta miðrými, vera núna með eldhúsið í miðju húsið, þetta er svona tæknilega mjög gott hús og þægilegt hús. Þetta er náttúrulega bara alveg stórkostlegt og að það skuli vera komið núna í vöggu bíllamenningar á Íslandi, að það skuli vera komið Rocksafn Íslands
á svona glæsilegan máta er náttúrulega bara alveg stórkostlegt. Og við sjáum náttúrulega mikla möguleika hér í bara í atvinnuuppbyggingu. Þetta er gestir geta komið hér og skoðað og svo er þetta að hafa allskyns tónlist og þannig að skapandi greinar eru bara farnar að borga sig í Reykjanesbæ. Gáttu ímyndað ykkur að svona myndi rísa á Íslandi? Nei, ekki í þessum skala, en þetta á hvergi annars staðar heiminn hér. Mm-hmm. Svona safn, því það er svo mikill hérna, auður af hæfileikaríku fólki sem hefur komið í það, sko. Þannig að þetta er mjög gott minnismerki það. Hvernig vinnur þetta hús allt saman? Það tónlistaskóli og það rocksafn og þú ert með sali og ráðstefnur og annað. Já, þetta er raunni tveir rekstara aðilar, ef ég má segja það. En það hljóma höll auðvitað og inn í hljóma höll eru auðvitað rocksafn Íslands og svo þessir nýju salir, Berg, Bíóið og svo auðvitað gamli stapinn. Og svo tónlistaskólinn. Þannig að þetta eru raunni svona, eins og ég sagði við einhvern dag, það eru tveir stjórar í húsinu. Það ég og Haraldur í tónlistaskólanum. En hljómahöllir eru bara nafnið á öllu húsinu, samt sem aður. Og inn í því svo Rokksafn Íslands og tónlistaskólinn og stapinn og allt þetta. Þökkum ykkur fyrir áhorfið viljum við minna á að við erum að gefa út blaðið að sjálfsögðu. Prentu það í hverri viku og dreifum því á Suðurnesjum á 30 stöðum. En við erum líka farnir að dreifa því á 3 stöðum á höfuðborgarsvæðinu. Í Salalaug í Kópavogi og í Netto verslunum á Granda og í Mjódd. Nú við erum að skrifa fréttir alla daga á ff.is og á kylfingur.is. Þannig að við hvetjum ykkur til þess að hafa samband ef að þið eru með góðar hugmyndir efni á sendið okkur á waff.hjá waff.is. Við þökkum fyrir okkur, sjáumst síðar, verið í sæl.